Y Gymraeg, mae ar gael ym mhobman heddiw. Smartphone, tablet, PC, a hyd yn oed ar y teledu hen ffasiwn. Ond pan ges I fy ngeni, doedd hwn ddim yn bod. Na hwn, na hwn. Ac hyd yn oed ar y hen telebox, doedd dim lle i'r Gymraeg chwaith. Ond, ar y dachwedd y cyntaf 1982, fe newidiodd hynny, ac mae'r diwrnod hwnnw yn un o'r pwysicaf oll yn hanes yr iaith. Richard Parks ydw I. Nes I chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod newidiodd bopeth. Ges I anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi. Pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu I siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio ein hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Dim a chwarae bach, mae lansio sianel deledu. Mae eisiau trefnu pob math o bethau. Pethau creadigol, pethau ymarferol, pethau technegol. Cyn S4C, dim ond y BBC ac ITV oedd yn darlledu, ac roedden nhw'n cystadlu'n ffyrnig yn erbyn y gilydd. Nawr, roedd eisiau iddyn nhw gytuno pwy oedd yn mynd i wneud beth ar y sianel newydd. Ond doedd hynny ddim yn ddigon. I gynnal yr amserlen, roedd eisiau creu rhywbeth gwbl newydd I Gymru. Llu o gwmnïau bach tu fas i'r BBC ac ITV. Cwmnïau gyda'r dawn ar y gallu I gynhyrchu raglenni yn Gymraeg. Roedd digonedd o bobl brofiadol yn y maes yn credu bod y peth ddim yn bosib. Ie wir. Roedd Lansiad S4C yn agos at fod yn wyrth. Ond beth oedd yn wirioneddol special am y sianel oedd y politics tu cefn iddi. Drwy gydol y 70au, roedd pobl wedi bod yn dadlau ac yn ymgyrchu dros sianel o'r fath. Ar adeg pan oedd yr iaith yn colli tir, roedd yn rhaid brwydro I sicrhau lle iddi yn y byd modern. Arf pwerus oedd teledu, yn cyrraedd pob tŷ yn y wlad. Pryn oedd dyfodol i'r Gymraeg heb ddi. Ac o'r diwedd mae'r blaid gaedwadol yn cytuno ac yn addo sianel i'r Gymraeg os oedden nhw'n dod I rym. Ond pan aeth Margaret Thatcher I mewn I Downing Street, dyma hi'n cefnu ar y addewid. Siom a dicter yng Nghymru, ond doedd y frwydr ddim ar ben. Roedd arwr tawel oedd yn barod I fynd ben ar ail-ledi. Gwynfor Evans, gymaint o bwys oedd yn rhoi i'r achos. Fe ddywedodd, os nad oedd y Toriaid yn cadw at yr addewid, y bydde fe'n mynd ar hunger strike, hyd yn oed os bu farw. Marw dros sianel teledu, roedd digon o bobl yn wfftio'r syniad, ond roedd Gwynfor Evans o ddifri. A diolch iddo, roedd yn rhaid I Thatcher am unwaith fynd yn groes i'w slogan enwog, The Ladies Not for Turning. Do, daeth S4C ar y awyr. Sianel Gymraeg. Erbyn hyn mae'n rhywbeth hawdd I ni gymryd yn gyniataol, fel tasa hi'n rhan o drefn naturiol y byd. Ond peidiwch anghofio, roedd eisiau brwydr, aberth a gwaith caled.
nes cyrraedd Tachwedd y cyntaf 1982. Croeso cynnes iawn i chi ymuno ni yma am y tro cyntaf ar aelwyd sianel 4 Cymru. Ond hawdd cynnetar ar hyn aelwyd medda'r gair te, ond yn bwriad ni ydy cynne coelcerth ar aelwyd newydd. Ac yn ystod yr awr nesaf yma wrth ddechrau cynne'r fflam, fe gawn ni gyfle i ddathlu a thamed i aros pryd. Dathlu wedi'r hir ddisgwyl bod awr fawr agor S4C wedi cyrraedd.